Aio, aio. Tenemos, papa. Na, manek siat, na. Ya, no. Look, look. Wait. Aio, sunod, sunod. Sakdan na ni. Yan, sabay. Yan. No, no, no. It depends. Then that's the time you focus. The last person, they got a pundu din. Okay. Always to the side now, eh. Look, nasa sa side. Stop ka diaw. See? Follow. Ringo. Focus a little bit. See? Then that's front. Okay, good. Oh, oh, oh. Unduran. Just look at the ring. Just base to the last person. Set. See? See? Last person. Pagunit. Uyuk ka ena, boy. Huh? Are you next after this? Second quarter pwe try ka. 28 Boiba. Palo. Attaboy. Palo. Pang, atu pang ni ai hani mana. Just always center wing, center. Not here, just here. Later, maruru. Na. Basta makita ng dagway, pwede nga sabayan, boy. Ah, if you can see. Yeah. Then stop. Just How many seconds? I just ask this, they can recognize. Just recognize. At least they can recognize the face. Then if it's time, boy. Then if it's time, just fix to focus to that one.